hanoin primeiru atu esplika uitoan de'it buat tékniku balu, prosesu ita-nian mak ne'e, tanba ita iha nasaun ida, ita iha ita-nia lei, ita-nia sistema, ita-nia regras, tanba osan ne'e boot, ita presiza duni iha prosesu mak la'o hanesan ne'e. Maibé prosesu ne'e la'ós de'it Ministériu Obras Públikas mak halo. Ami iha ekipa boot ida. Iha ne'e ekipa ida ami bolu CAFI, ne'ebé kompostu husi Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku, Señór Gastão Sousa, ida mós ita-nia Ministra Finansas, iha Ministru Transporte la mai, mós ami iha CAFI, prosesu ne'e mak hanesan ne'e duni. Iha mós ekipa tékniku, iha ekipa ida naran ADN, sira halo verifikasaun, depois liuhusi MPS, Sekretariadu Grandes Projetus, depois ba iha CNA, jadi ho diresaun estrada ninian, prosesu ne'e la'ós fasil. Se lae ita ema balu dehan foti fó ba malu de'it, la'ós prosesu ne'e hanesan ne'e. Maibé prosesu hotu, ita la'o tuir lei, tanba ne'e maka han tempu uitoan. Dala ruma imi hanoin dehan iha CNA ne'e prosesu ne'e ba estrada de'it, la'ós. Ministériu hotu-hotu ninia projetu iha ne'ebá, sira mós ema limitadu, tanba ne'e maka prosesu ne'e la'ós haree de'it Obras Públikas nian, ministériu sira seluk nian mós.